Witam bardzo serdecznie, ja się nazywam Niklaus i witam was tradycyjnym pozdrowieniem żołnierzy 101. Desantowej, czyli dobry wieczór. No i będziemy grali w Medal of Honor Airborne, czyli ostatniego w sumie spoko medala, na którego bardzo czekałem, bardzo byłem na niego zajarany. Potem mnie trochę zawiódł, bo nie był taki dobry jak bym oczekiwał, ale summa summarum to ostatni dobry medal, także pogramy sobie. Nie obyło się bez trudności z odpaleniem. Ja odpalę na normalu, bo to nie ma być wyzwanie, to ma być takie, wiecie, taki se szpil, taki o. Pierwszy raz mogę w tą grę grać na max detalach. Jestem wzruszony. Wcześniej miałem za słabego kompa, zawsze. Pamiętam, że grafa wtedy była... urywała dupę. I to, że można było wyskoczyć i w ogóle... i sobie wylądować w dowolnym miejscu mapy. I dało się kopnąć wroga, jak się spadało. W życiu mi się nie udało. Czekaj ta... ale tutaj bardzo ważna rzecz. Bardzo jest... Czy zauważacie coś nie tak w tej mapie? Na przykład... nie ma połowy Polski. I jest Słowacja, która nie jest zajęta przez Niemcy. Generalnie ta mapa pokazuje jakieś... To jest trochę mapa jak z National Geographic. W sensie oni tam potrafią robić program o II wojnie, a pokazują mapę na przykład w granicach po 45 roku. No ta mapa pokazuje nieprawdę tutaj. I wydaje mi się też, że nie ma kawałka Śląska, nie ma polskiej części Śląska, mi się wydaje. Ale i tak lepiej jak w Asasynie, gdzie Moskwa leżała we wschodniej Polsce. Ja sobie muszę trochę czułość myszy zmniejszyć. O. Subtitles. A niech będą. A mogę dać? Nie mogę? Nie mogę chyba. Only rookies and civilians botch their landings. You're not a rookie, are you? Flaring your chute will allow you to survey the DZ. It will also make your landing less painful. If you're heading toward danger, adjust your incoming trajectory and attempt to grease the landing. You'll be battle ready much faster. Do you read me? Move, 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 move! Vertical envelopment, troopers. Death from above. There are some in the army who think you will amount to nothing more than a failed experiment. Bardzo fajnie te spadochrony wyglądają. They don't know you like I do. I'm convinced that the end of Nazi tyranny, A ja tam miałem. when it finally comes, will be delivered by the airborne. Don't disappoint me. Troszkę się majtłem. Zestrzelimy samolot. Travers! Travers! Ears, Airborne. Quiet. Our mission is here. Sicily, the village of Adante. S2 is reporting 4 enemy AA emplacements positioned throughout the village. The first is located to the west, in a sector hereafter referred to as Hill House. To było fajne, zawsze. The second is Można było located just beyond the northeast gate sobie leading out of patrzeć. the village. Niektórzy spali. The final 2 are heavily defended, located on the roof of the mayor's residence, recently converted to an enemy command post.
This is our most current recon on the drop zone. Red markers indicate the areas of highest enemy concentration. Unless you plan to win this war on your own, I suggest you avoid them at all costs and steer instead for the green smoke flares. We move out in 2 hours. Dismiss. Pamiętam, że raz jak przyjechałem do Mediamarkta, to zobaczyłem tą grę odpaloną gdzieś tam na kompie, który wtedy miał jakąś szokująco mocną kartę graficzną. To był bodaj GeForce 7800 chyba. Łoje i tak jak to płynnie chodziło, ja tego w życiu u siebie na kompie nie doświadczyłem. No i to były fajne te bariery, że można było sobie wybrać broń. Takie rzeczy. Gra się psuje pod koniec gdzieś tak. Jak się pojawiają super żołnierze i inne takie gówna. Nie wiem po co. Wrogowie uzbrojeni w pepperoni, tak. No, nieźle, jakby było większe te wygładzanie krawędzi, to by naprawdę wyglądało spoko. No i teraz sobie ląduję, kurde, gdzie chcę. Na przykład nawet na dachu mogę. Muszę trochę ściszyć. Options, SFX volume. Czemu nie ma po polsku? Ja musiałem zainstalować wersję anglojęzyczną, bo moja z płytki mi niestety nie działała. Ale za to są Hakenkreuze, co jest mega... mega rzadkie. Kurde, ta myszka jest tak czuła. Jakkolwiek to brzmi erotycznie. O, dobra. Bardzo fajny tu jest w ogóle feeling broni. Taki... nie wiem, taki fajny. Żeby mi tego na YouTubie nie zablokowali. Z kuli tych Hakenkreuze'ów. No, grafą się jarałem strasznie. Nie no, fajnie było wszystko odtworzone. Mundury, bronie i w ogóle jakość. I tu jest bardzo ciekawy taki model wychylania się. W sensie, jak sobie przytrzymamy prawy przycisk, to możemy na przykład stanąć na palcach, wychylić się w lewo, w prawo, albo przykucnąć bardziej. A jak się grało na konsoli, na padzie od Xboxa, to jak się strzelało ze snajperki, to można było powoli ściągać cyngiel. I wtedy się schodziły takie dwa talarki i można było celniej strzelić. No na kompie tego nie ma, no bo nie mamy, że tak powiem, nie mamy stopniowania, nie? W kontrolerze. Jest ragdoll, jest, jak najbardziej. Każdy upada inaczej. Czasami trochę się dziwne rzeczy z nimi dzieją. Sprawne oko wyłapie, że to jest gra na silniku Unreal Engine 3. I dlatego oni się czasem dzieją się takie... To jest jedna z pierwszych gier, która wykorzystywała physicsa. Nie jakoś tam super zaawansowane. I czasami się z nimi dzieją przerażające rzeczy. Na przykład nienaturalnie tam im się wyciągają ręce albo nogi i inne takie diabelstwa. Tak, ta gra wyszła mimo wszystko 10 lat temu, także jak na tamte
Jak na tamte czasy mało komu działała płynnie. Ale grafa, powiem wam, jest nadal bardzo spoko. Unreal to jest dobry silnik, bardzo plastyczny taki. O. Znaczy, i na przykład nie ma się też sensu na siłę czepiać tego typu rzeczy, tych takich pierdół potem jak ci super żołnierze i tak dalej, bo po prostu Medal of Honory nigdy nie były realistyczne i bardzo często były właśnie takie motywy gdzieś tam jakichś super żołnierzy i innych. Jakichś takich niekoniecznie realistyczne. Także no, nie ma co się... Dźwięki się czasem bugują. A tak zawsze miałem. Którego medala ogrywałem w tamtym roku? Pacific Assault. Tak, rycerze byli na przykład, no, w Undergroundzie. Dokładnie. Rycerze SS. Jacyś tacy komiczni całkiem. A! Teraz będzie upgrade. O! Nie mamy upgrade do broni. Na tym slow motion się fajnie jeszcze dojeżdża ich, jakby ktoś był. W ogóle... Nie wiem, czy mi się uda wam to pokazać. Jest coś takiego tutaj. Ja sobie to muszę jeszcze trochę ściszyć. Boże, jak to jest głośno. Jest coś takiego. Psy z karabinami, dokładnie. Jest coś takiego, że tu była jeden z pierwszych razy zastosowana taka technologia, że na przykład jak się wchodzi do jakiegoś pomieszczenia, to się płynnie zmienia paleta kolorów pod wpływem światła. Na przykład patrzcie tutaj, a jak wchodzimy... Widzicie? Zmieniły się na takie pastelowe bardziej. Także to wtedy była technologia dość taka kosmiczna. A! I co najlepsze, można bić granatem. O kurde. O, bardzo ładny obrazek. Ta misja była w demówce, pamiętam. Przeszedłem ją chyba z 500 razy. Bardzo fajnie odwzorowany MG42 w ogóle. Bardzo fajnie udźwiękowiony i... Dobra. Ale poleciał. Działa z normalnymi sterami Nvidia i trzeba cudować z instalowaniem starej wersji? Znaczy powiem tak. Gra sama z siebie działa. Tylko że ja na przykład nie mogłem zainstalować swojego oryginału z płyty i musiałem pobrać z Pirate Bay'a, bo z płyty mi nie działał, a ten pobrany mi działa. No ale czuję się rozgrzeszony, bo mam oryginalną wersję, nie? Także grzechu nie ma.
Ludzie, pamiętam, się też czepiali takiego mocno konsolowego interfejsu. W sensie duże ikony. O. Ten celownik taki wielki. Bo to oczywiście była gra, która najpierw była na Xboxa stworzona. 360, a dopiero potem na kompy, jak wtedy wszystkie gry. Znaczy w większości jest tak samo obecnie. I no, i to widać po niej, że ona najpierw była na konsolę robiona. W sensie po tym, jak wygląda HUD tej gry, jak jest kompas i tak dalej. Jeszcze wtedy było tak, że na konsoli to działało zajebiście, a na kompie mało komu. Czy po zakończeniu streama też przez chwilę jakieś 5 minut masz na żywo, a dopiero potem offline? Nie, chyba nie. Chyba tak nie mam. No i tu był problem, który się bardzo często objawia na Unrealu, czyli opóźnione wczytywanie tekstur. Co ciekawe, tego problemu nawet nie rozwiązali na Unrealu Engine 4. Dalej się to dzieje. Dupło stream? Co się dzieje? Coś nie działa? Nie, ode mnie wszystko leci bez problemu. Ktoś ma jeszcze problem jakiś? Any problem? Działa? Aha. Czyli to tylko hitboxowa magia pewnie. Ale to już niedługo. Przypominam, 10 luty, Twitch TV Niklaus. W ogóle pierwszy raz tak to widzę, bo w tej mojej wersji, kupionej w Polsce, zamiast Hakenkreuzów były jakieś takie krzyże. Wiecie, jakieś takie z dupy. Nie wiem. Czemu to tak było w sumie. Wiecie, jakby co, to najwyższa jakość, znaczy polecam jakość Source, tylko że to jest 1080p w 60 klatkach przy 6 megabit rate'u, to może nie wszystkim to działać. Tu się zawsze jarałem tym widokiem w ogóle, jak to jest dobrze zrobione. Dobrze oświetlone bardzo. O lol! Jakoś go dziwnie wskrzesiło. O! Właśnie o tym mówię. Że takie czasem się dzieją jakieś... Wyłączam OBS i tyle. No jak wyłączasz OBS, to stream nie leci, no. Jak się pokazuje, że jest online, no to jest jakiś błąd tam, no. Od serwerów Hitboxa prawdopodobnie, czy coś. Nie ma się czym przejmować. Kurde, swędzi mnie strasznie nos. Na gorzołę chyba. W Polsce są wytrychy nielegalne. Ale... A jak zdefiniować wytrych? Bo zamek, jak ktoś potrafi, to można otworzyć spinką do włosów. I swoim czasem bawiłem się w takie rzeczy. W sensie z kumplami żeśmy na Hasioku znaleźli walizkę z zamkami działającymi i żeśmy otwierali je spinką do włosów. Po prostu tam się tak dziubie, jednym się kręci, drugim się zapadki, tak krz, krz, krz. I spoko była zabawa. Żeśmy się jarali, że jesteśmy, kurde, hakiery. Chomik, ty gnoju. Czy udało się otworzyć? Nie pamiętam. Nie pamiętam. Chyba nie.
Mi się najbardziej podoba te cykanie zegarka. Nie wiedziałem, że w granacie był zapalnik, co cyka. Ale próba była, pod paragraf podejdzie. I o tam. Za wyprostowane agrafki to cię nie wdupią do więzienia. A, chociaż... Dobra, to umówmy się, że ja żartowałem. Nigdy nic takiego nie robiłem. Dostaliśmy 64-nabojowy magazynek. Przydatny dodatek. Znaczy no... seryjnie przydatny. Kurde. Lo preso. Czy ktoś mówi po włosku, bo zawsze się zastanawiałem, co oni tu do mnie mówią. Po niemiecku to sam wiem, ale po włosku niestety nie. To nie są Niemcy, to są Włosi. Jesteśmy we Włoszech, gdzieś na Sycylii bodaj. Niemcy będą dopiero potem. To jest w ogóle ciekawe, bo to jest jedna z nielicznych gier, gdzie się nie walczy tylko z Niemcami. Jaka pała głupia. Potem będzie fajna misja na plaży Utah. Patrzcie. Kurde, idealiozo. O! Nie ma tego dźwięku w ogóle. Nie ma dźwięku wypadania blaszki, najważniejszego dźwięku. O kuwa. Ej. Ej no. Kurwa, you must be kidding. No. Mamma mia! Jeden granat nie zabija. Ani dwa. Ani trzy. O Boże. No muszę checkpointa załadować, no. Na szczęście są checkpointy i mogę sobie wylądować teraz już w lepszym miejscu. Przykład na murze. Albo prawie. Wow! Super lądowanie. Idealne. Można powiedzieć, że lepiej się nie dało. Niestety... Ej, co tu się dzieje? Jakieś dziwne bugi. Bugi-wagi.
O, przepraszam! No i Berlusconi mnie zabił. Kurde, przypał. Ja już tam nie ląduję. O kuźwa. Ej, patrzcie. Szkoda hopa. A mógł hop łazić, nie? No ale... O, Madonna mamma. Es chujocita. Ale to było dobre. Luftmysza hop, dokładnie. A najlepsze jest to, Kuba, że my Luftmysza hopa wymyślili, jak jeszcze nikt się takim słowem nie posługiwał w przestrzeni publicznej. A teraz to już koszulki robią z nim i tak dalej. Co to się porobiło? Patologia. Kurde! Przepraszam. Biznes uciekł. Bezpowrotnie, no. A mogłem siedzieć w ciepłych krajach. No mogłem. Loprezo. Nie znam hopa. O kurde. Ej, patrzcie to. Ej, my tu walczymy z tajną bronią Mussoliniego. Cyborgi. Cyborgi na gumie. Najgorszy rodzaj. Na plaży, no 2.14, no coś takiego. Tak to było. Kupa czasu temu. Ojej! Jak źle! Tak jak się tylko dało. A, tu natomiast dobrze. O, proszę. Jakie banieczki wchodzą. Ło! Poszedł ślizgiem. Dobra, teraz się ino nie zbloczyć na żadnej przeszkodzie dramatycznej. Będzie dobrze. A to w ogóle idzie zniszczyć, nie wiem czyście wiedzieli. No, bo niesamowite, kurde. Niesamowite rzeczy jak na tamte czasy.
Chyba się wślizgów nie dało robić. Bardzo lubię wślizgi w FPS-ach. Co tam się stało na czacie? Chomik znowu piwo wypił i szaleje. Ojej, przepraszam. Kurde, chomik szaleje, jakby pół piwa na 2 wypił. Ale pod wpływem alkoholu to nie można mu mieć za złe. No i miało to wszystko niezaprzeczalny klimat, ten medal. Fajne było to, że każda misja była totalnie inna. Rozgrywała się w... Chyba każda. Każda się chyba rozgrywała w totalnie innym kraju w ogóle. I to było bardzo spoko, bardzo zróżnicowany FPS. Witam cię, Kropkowata, dziękuję ci bardzo za pożyczenie mi miłej gry. Pyk. Witam, Christian. Oni tak brzydko o nich mówią, nie? Enemy down, enemy down. A skąd wiadomo? I teraz patrzcie, dup. Prawie ani jedna nie trafiła. Cool story. Kurde, jakby się nie bagował ten dźwięk tej blaszki. Wow. To by była większa imersja. Włoch szybszy niż wiatr. No i kurde, pyk. To co, panie, wysadzamy, no. Granat z zegarskiem, pewnie szwajcarskim, tak. Worth, go tell the CO we got this one. Sir, Sergeant Sensor's requesting reinforcements ASAP. Christ. A on pije z manierki bez manierki. Okay, you and Travers go, I'll hold here. I can't stand Setzer anyway. Ciekawe, to jakaś nowa technologia musi być. Powietrzno-desantowców. Co on pije, no? Trunek rzekomy. O ile się nie mylę, uwaga spoiler, to teraz będziemy z Niemcami walczyć. Halucynacje z odwodnienia. Bardzo możliwe. Proszę. Hey! Over here! Grenade! Where's Sergeant Dane? Lazy bastard!
Are you two my only reinforcements? Go back to CP! Report to the colonel! How we've encountered the enemy and lost contact with our sniper team! And get us more reinforcements! What are you waiting for? Go! You, Travis, you fire it up! See those troopers up there? Those are Germans. Unlike the Atas, they know how to fight. Watch yourself. We need to find that sniper team. Za Niemców powinno więcej expa być. Niklaus, słyszałeś, że znów jest nabór do wojska. Jak nabór do wojska? Co, poborowe zrobili zaś? Ja słyszałem, że po prostu na komisję biorą urodzonych w 9.8, 9.3 i jeszcze tam w jakimś roczniku. No ale to normalna rzecz, nie? Chyba, że mnie coś ominęło. Ja też byłem na komisji. Jak miałem tam, nie wiem ile, 18-19 lat. Coś takiego, 19 chyba. I dostałem kategorię A. Czemu tak dziwnie? No nie wiem czemu tak, ale... Ci, którzy jeszcze nie byli z tych roczników. No mam 15, ale to mi nie przeszkadza, żeby kiedyś miał 19. O ciul. No panie, Feind gesichtet. O curwa. A ten, jak ten padł, patrzcie. Nic więcej do powiedzenia. Jakie oczy mu w ogóle wywaliło straszne. Same takie białka. About time somebody showed up. Stay clear of the window. There's a sniper across the way. He got Harding there. Thinks he got us both. He's been on the radio for reinforcements. You're gonna have to take the shot. Take Harding Springfield. Alle Infanteriedivisionen, kopiert bei Adanti. Damn, Schlag mit aller Not Kraft through. zurück. The Germans are moving in. They're trying to retake the town. Hurry! Mit aller Kraft zurück. Squeeze. Don't pull. Ja pamiętam, że... A significant enemy force remains in the defensive Pamiętam, layout że... of Adante. S2 is reporting that there may be a regimental level Skończyłem tam 18 i tam potem i tak mówię, a ja już chyba nie dostanę tego. I gdzieś tam potem mijał czas i mijał i pewnego dnia list, ciul. Proszę się zgłosić. O! I tutaj jak macie tą lunetę w tym Springfieldzie, to na konsoli, jak jest to z lewej, tu się to robi spacją. A na konsoli się na padzie powoli ściągało spust. Taki bajer niedostępny na kompie. Jakby podpiąć pada, to może by było. Come on, Travers, we gotta hurry! W ogóle, czemu to są takie brzydkie tekstury, powiedzcie mi? Czy takie tekstury były normalnie w tej grze? Czy to przez to, że ja gram na pobranej wersji z neta, bo mi z płyty nie działa? Ja to jakoś... chyba inaczej zapamiętałem. Nie wiem. Może mi się zdaje. To są... generalnie są ładne, ale te są strasznie obrzydliwe.
Trochę patriotyzmu to amerykańskiego. A z Thompsonem. Blablabla. A ten co? Sterczy jak ten łon, z którego się wziął. Ciul ci w pysk. Lol. Jak można było? Jak można było? Dobra. Tego Medal of Honora nie było na PSX-a. I ta słynna ręka. Smutna ręka. Przynajmniej z całym HP się odrodziłem. Ej, a teraz te tekstury są ładniejsze. Chyba się nie doczytały wcześniej, czy coś. A, tym nie przejdziemy. O, jak go sprzątnął. Dobra. O cholera. Co to AI tu robi momentami, to jest cudowna sprawa. Metaforycznie, ale... Czy głupieją totalnie. Aj. O! Wietkong? Tak, grałem w Wietkong. Dawno temu. Ale grałem. Sorka, Hans. Nothing personal. Nagle wszyscy padli. Here they come, boys!
We made it. Colonel Scott Webb, commanding officer. This is the after-action report for the 82nd Airborne, July 11th, 1943. Landed at 22:30 hours under heavy fire. Airborne troops destroyed all enemy AAA emplacements in and around Adante. Village and its environs were cleared and secured. Enemy currently retreating to the north. This operation, the first combat jump for our division, was decisive, but costly. War's begun. May it end soon. Medalów brak. Gwiazdek 5 srebrnych. Hey Pete, if Italy just surrendered, why are we still fighting? What are you asking me for? Isn't your uncle a colonel? A, powiedziałem, że każda gra jest na innym kontynencie, to skłamałem, bo to jednak Włochy dalej. Teraz będzie Pestum. Pestum. I am as surprised to be here as you are. We were not intended to support the invasion of Italy, but after steamrolling inland in what looked like an easy victory, General Clark's men have been subjected to fierce counterattacks and are taking heavy losses. The Germans withdrew their supply lines all along the Amalfi coast, forming staging areas to support surprise counterattacks. The largest of them is located here, near the Pestum archaeological project outside Salerno. The Germans are dug in and well protected among the ruins. We must dismantle their operations piece by piece. An enemy communications center is located to the south. Strike fast. A motor pool lies to the north. Sabotage any and all fuel supplies. Finally, we have reports that the enemy has a munitions stockpile hidden somewhere among the excavation. Find it and remove the threat. Okay, dismissed. No, Gwiazda, gadałem już o tym, że te mapy tutaj są... Polsce w ogóle... Polska ma zachodnie granice dobre, ale nie ma w ogóle wschodniej połowy. Jest Białoruś, jest Ukraina, Czechy i Słowacja osobno. I takie jakieś podupcenie z posraniem. Tak jakby nie wiedzieli się, na co się zdecydować. A to wbrew pozorom nie takie ciężkie było zrobić mapę z II wojny światowej dobrą, takie jakie były granice wtedy faktycznie. Ale trzeba chcieć. A im się nie chciało widocznie. The show. Jumping with you guys. Pyk. No to pyk. A, to trzeba rozdupić te banioki. All airborne units. S2 reports an enemy motor pool in the vicinity of Pestum. You are hereby instructed to find and destroy all enemy fuel supplies. Tu będzie fajny boom. O kuźwa. Beki się palą. Beki się kulają.
Aha, jako osobne państwo niemiecką... No tak, tylko to takie trochę... Mi się wydaje... niekonsekwentne. Dobra, rozdupione. Fajnie, że tu tak jest otwartość działania, że możemy sobie Enemy troops are defending these ruins. zacząć ten cel, który chcemy sam najpierw Intelligence reports an enemy ammo cache nearby. w dowolnej kolejności. Extreme caution when sabotaging, as the resulting explosions will be volatile. Dobra, zatostowany granat. No pa. Keep going, Travers. You're almost there. There's the ammo dump. Get some Comp B on that. It's gonna make a hell of a bang. Krzyczał, że trafiony jak już nie żył. Widać, Ready to run, Travers. strasznie go bolała śmierć. Nie chciał odejść. Get out of there. Hurry. Dobra, Gerarider. Gerarihir. Czy będzie dzisiaj Resident? Nie wiem. Szczerze mówiąc. Ale nie bójcie się, przejdę go. Jak już go kupiłem za uzbierane hajsy, to go przejdę. Oh my god! Jacy tu wszyscy wierzący. Oh my god, Jesus. Oh god. Blah. All airborne units, enemy radio traffic is heavy. Command has instructed all units to locate and O, sabotage po all amunicji. enemy communications equipment. Szybko. Tu mamy pompkie. Co, ja nie mogę wziąć? A mogę. Co to był za spawn? O curwa. No ciulają. Jak na wojnie.
A! Nie! Za lekko, przepraszam. Co oznacza ikona karabinu? Upgrade będzie. Jak ta ikona dojdzie do końca, to otrzymujemy ulepszenie broni. Nie jakieś tam do wyboru, do zamontowywania i zdemontowywania, tylko na stałe po prostu. Ty no, ale kto tak bije? Good shooting. Stay low! Use the boards for cover! Kurwa, ludzie, ja mam tak mało HP. Dobra, chyba umrzałem. Na końcu gry z Thompsona robi się działo laserowe. Nie, ale potem te bronie są takie dokokszone konkretnie. Za lądowanie na tych spadochronach się dostawało achievementy na Xboxie. Pamiętam to jak dziś. No. Ja bardzo lubiłem achievementy zbierać w grach, pomimo że nic z tego nie było. A już... Na Steamie achievementy mnie nie jarają. W ogóle. Umarł mało widowiskowo wyjątkowo. No, shut up and fight. O kurwa! Przepraszam za wulgaryzm, ale to było wybitnie nieudane. Wiedziałem. Nikt nie wiedział, bo to się mogło udać. To się mogło udać. Ojej. Eyes up! They're in the scaffolding! Pyk. Ja pierdzielę! Co się dzieje? Jaka rzeź? Myślałem, że apteczka to... No ej! Ja pierdzielę! To się już robi irytujące, ja nie wiem. Niby normalny poziom, a nagle jakoś tak... Nagle jakby trudniej. Najgorsze lądowanie na świecie. Idzie tu jakoś... oszwabić. Nomen omen. Pardon, panie Niemiec. Ready, Travers? Good work!
Kurde, I was born ready, jak to mówią. Ktoś tam chyba umrzył. Au. O! I teraz, kurde. Ej, a ten już martwy. Niech napierają. A! Trafiłem go. Ale to był cuf. Zejdź, Batman. Bo skrzywdę zrobisz. Siema Bantokan, elo elo. 380. Dobra, trzeba to zrobić taktyczniej. Metodyczniej. Czyli trzeba ich tu gnoi wyłuskać. LOL! Co za ścierwo. No! Nie udupia. Chyba te granaty z nieba. Pyk, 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 tu, tu, tu. Sorry. A, łebek. No i kurde dobre. Siema Sychlator. Czyżby wreszcie się miało udać tutaj na tym etapie? Ojej. Herniemcy przyszli. Pardonks. Kurde, jaki ja jestem dobry. A! Tu gdzieś była kłódka. I szło... O! Zepsułem antenę. I się obsrao. Jeszcze oni uparci są. Wręcz głupki. Haha. Jak tam przejść było? Chyba inaczej jakoś trochę. To jest nowoczesny żołnierz, on wchodzi bez używania rąk. Oni już takie rzeczy wyeliminowali z życia. O. Kuźwa, 5. raz powrót do tego karabinu ktoś robi. LOL. Oni wszyscy takim bezwładem lecą.
Cicho, no propaganda bite. Ej, jakie zbugowane. Stracił się ogień od broni. Haha. Głupie. Ale to błąd jakiś jest. W ogóle ciekawe, nie? Że on tutaj ma lunetę niby, jak się go podnosi. U mnie nie ma. No chyba, że mu się nie podoba i on ją ściąga przed. Tak mogło być. No, o co ci chodzi? Otwórz. No, jakie głupie! Aha, to Niemiec odblokował, a nie ja. Dobra. No otwórz, no! No. Ja widzę po prostu taką wizualizację tego upgrade'a. Co bym go chciał. Przykra sprawa. Good work. Now let's get out of here. Where'd that come from? Weiterfeuern! Lass dich locker! O, Waffen, Grenadiery. Keine Gefangene. No fajno, co to Rusy są? Grenadiery Waffen SS przyszli. O! Surwus. Papie, umrzysz. Raj, własowcy. Te. Ej, czekaj, coś ty to miał. Gdzie tu MP40 gdzieś było? Ja bym wolał jak tego Springfielda. Siema Arek. Nie przejdziesz. Jak na tym słynnym filmie na YouTubie. Hehe, nie weszłeś! No kaj to się A, sam. Trochę dziwnie brzmi ten Gewehr, tak jakby strzelał z jakiejś broni, nie wiem, jakby ona była na powietrze, jakieś takie ps ps. Taki... dziwnie tak. Przynajmniej model nie najbrzydszy. W ogóle modele broni są spoko tutaj akurat. Splinter Cella to chyba na Twitchu już sobie zagramy. Dobrze, że tylko naziści. Tak. Oczywiście, witam Fantomas. Oczywiście, całe szczęście strzelamy tutaj do nazistów wyłącznie. Wśród których raczej no nie powinno być Niemców. Chyba, że jacyś Niemcy, którzy zostali podbici przez nazistów, wiecie. O co kaman. Travers, huh? We hit the beaches yesterday. General Clark sent me and my men up here to mark those 88s for destruction. He's got Warhawks ready and waiting to do a flyby. You airborne guys sure know how to fight. Care to join us? Fire in the hole! I guarantee you, it'll be a blast.
Let's move out! Owczarki nazistowskie. Tak. Tak było. All units within Lol, range of this co ja zrobiłem? enemy ranged artillery must be suppressed. Assemble at Hilltop Temple. Kurwa! Przepraszam. No. A, to było dobre. AD8. Du, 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 du. Yes, sir. A, jadę was, curwy. Na haksach. Który to taki mądry? A to nie ty, przepraszam. O, to było dobre. No kaj są te MP40 wszystkie, co oni mają, no. One wyparowywują. Magically disappears. Au. O. Nie było. Ale tu to jest takie kurde głupio zrobione, że na przykład jak strzelamy do żołnierza grenadiera Waffen-SS, to trzeba 3 kule, żeby go zabić. Do Wehrmachtu 2 kule. Włosi w ogóle byli najsłabsi, nie? I to jest tak arcade'owa gra, aż... Znaczy, no nie powiem, że boli, bo... Taki był jej zamysł, ale... Momentami trochę... Przegina. O lol. Poderwało. A że wygląda lepiej od najnowszego koda? No, graficznie to... Myślę, na pewno nie jest gorzej. O. Magazynki z cyjankiem. No. O kurde. No jedynie. Zdeptał mnie. Zglana w pysk. No i odradzamy się z pełnym HP i tak to można, nie? Dobra, ja już pójdę od razu sobie tutaj. I teraz tutaj. Ten nawet biedny nie zasiadł. Siema show off. Da. Fajnie brzmi ten MP40, przyjemnie się tego słucha. Taka... Da.
Tak. 64 naboje. Bo dostałem upgrade'a i mam tak jakby podwójny magazynek. Taki szeroki. No, domyślam się, że w rzeczywistości chyba takich nie było. To mi się zawsze tak ścinało ta scena. Pierwszy raz ją widzę płynną. Colonel Scott Webb, commanding officer. This is the after-action report for Operation Avalanche, September 13th, 1943. Airborne troops assembled and were en route within 45 minutes. Landed on enemy staging area. Muzyka jak z Indiana Jonesa znowu. Takie and assisted in the destruction of enemy sniki. long-range artillery. Operation deemed a success. Rome is within reach. Germans retreating to the north. Guess it's time to brush up on our French. A, czyli były jednak takie. Tak, warto było. Warto było 10 lat. Warto było kupić kompa z GeForce'em GTX 1070, żeby płynnie pograć w Airborne'a. Warto było, krótko mówiąc. Nie ma napisów, no właśnie nie idzie włączyć, ale to nie martwcie się. Fabuła nie jest tu super kluczowa. No, ja wam wytłumaczę. W 1939 Niemcy napadli na Polskę i wojna jest. This is Normandy, the Allies' next step in liberating Europe. At 0600 hours, General Barton's men are going to hit the beach in small craft with no cover. Their survival depends on you. The Navy cannot supply fire support for the beach landing until a German battery of shore guns has been neutralized. The guns receive firing coordinates from an inland fortifications network. We must cripple enemy communications by destroying this key radar antenna. We must also disable this spotting tower. We take out the enemy's eyes and ears, they got no chance. S2 and S3 predict we'll encounter enemy armor in this operation. To that end, we're dropping M18 bundles near the DZ. Airborne, you are about to play a pivotal role in the downfall of Nazi oppression. Good luck. Niemcy przegrają. Na to wychodzi. Na to wszystko wskazuje. To jest bardzo fajna misja. Taka się kojarzy z Ryanem, szeregowcem właśnie. Waffen Senior Trooper. Ale widzicie, oni tu nie powiedzą tam Waffen SS na przykład, nie? I no, Waffen Senior Trooper. To brzmi jak jakieś, kurde, Account Management CO Operator. W korpo. Senior Trooper. Starszy trupowy. No, można tak tłumaczyć. No to pyk. Gdzieś bezpiecznie bym chciał wylądować. Na przykład na dachu tego domu. Set up position!
Positions upstairs! Upstairs. Junior Social Killing Manager. Enemy tank! Incoming! Co on głupi? Ogłuchłem. Czekaj, gnoju, muszę zebrać bazukę. Ja spieprzam. Ty nie odwracaj się, ale... Są tak się bagują te dźwięki, że nie słychać tego czołgu czasem jak on jedzie. Dobra. Jadę go na haksach. Tu szło go unieruchomić. Nie udało mi się. No. Czekaj, paruwo. Aha. No i się obsrał, tak. Najlepiej było strzelać tutaj. Zbiorniki spaliłem. Wcale te tygrysy nie były takie zabójcze, skoro go w pojedynkę rozpykałem. Słaby był. Słaby. Co się podupcyło z dźwiękami w ogóle? Może jakbym to w trybie zgodności odpalił, to by było lepiej. Do obsługi bazuki trzeba 2. A ja sobie sam poradziłem. Taki jestem odważny. I zaradny. Jest teoria, że... Nie czytam tego na głos, bo ktoś to gdzieś usłyszy i powie, że ja oszalałem. Wypierdalej. To są chyba Japończycy. Bo oni jakieś takie harakiri. Seppuku. Jakoś się tak zachowują nieodpowiedzialnie. LOL. Aufpassen, no to pass auf. O, jak furgnął. Kurwa, jaki debil mi wlazł, no. Pała.
Amo! Co ty dupisz, Gerard? Jaki find? My są wszyscy braćmi. No ja mam tam wejść z 0 pociskami i z bazuką. O kurde. Szczęść Boże. Sorry. Innej opcji nie widziałem. Up. Cześć kudłaty. No co za pałka? Ej, oni mają... Co oni mają? Kurde... Kamizele? W ogóle za czasów II wojny były kamizelki kuloodporne? Nice. Ktoś mi dla beki dał kapiszony. Były. Ale tak w boju to chyba ich nie używali dużo żołnierzy, co nie? Czy w ogóle? Gong na pysk skuteczniejszy od kuli z pistoletu. Legitimate tate. O! Ty biera. Się za jajki się chycił w ostatnim momencie. Wyciepłem go za te. Siłą Jedi go odepchłem. Dzisiaj Resident raczej nie. Wparzam na Martixie z niewidzialną bronią. A. Jolo. Haha, nigdy tu nie byłem. Ale beka. Patrzajcie. Tak, prawie jak nad Bałtykiem. Idziemy panowie, szkoda czasu, otwierać. Bo ja nie umiem. Chyba, że to nie tu. Jak to mówią, nie tędy droga. Dobra. Przesadziłem. Przesadziłem.
Wbijam przy pomocy karambita grzebie w twoich kichach. W sumie remake takiego medala też bym zobaczył. Nawet by nie musiał mieć lepszej grafy fest, tylko mógł być mniej zbagowany i mieć multi działające. All airborne units. Tech Corporal Reason. No, to się nie uda chyba tutaj. O! Chyba cały mam ulepszony. A, dagger dostałem. Dagger. Moje ulubione słowo angielskie. Dagger. Call of Duty do korzeni nie wiem kiedy wróci, ale w tym roku możliwe, że będzie Wietnam. O ile się ploty potwierdzą. Trzy pociski. Cool story. Pomocy. Jakby ci moi kamraci jeszcze nie byli tacy zdebilali. Ale są. Kuźwa. Nie szczymia. Nie! To było lepsze jak na westernach. No, bardziej w przyszłości już się nie da zrobić Call of Duty, to fakt. Chyba, że zrobią takie zatoczone koło. Że będziemy się ciulać na patyki. Jaki gnój. Jak on to rzucił, ej? LOL? To był kurwa. To był najgorzej rzucony granat na świecie. Kod Primal. No, coś takiego. Botched landing. All airborne units. Tech Corporal Riesenberger believes the antenna relay is still functional. Instructions are to locate and destroy it using any means necessary. Fantastisze. Co ja po nocach streamuję? Ja odpaliłem streama o 21:30. Nie tak po nocy. Legitimate. Siema Goodlas. Kurde, apteczka. A ja potrzebuję amunicję. O. No nie udupiano. Pozdrowienia z puszczy. O, dziękuję. Aż piszczy. Pozdrawiam cało puszcza. Ja tu właśnie walczę z okupantem. Kurwa, no tak walczę, no.
Tak właśnie walczę. Trochę walczę, trochę nie. Wypełnienie niebieskiej broni to są... no... upgrade'y. Dojdzie do końca, to masz upgrade'owaną broń na... tak zwany fall. MP40 ma tyle naboi, bo mam go zmodyfikowany. Challenge ocalonych. A, nie oglądałem, ale słyszałem. All airborne units. Technical police Berger believes the antenna relay is still functioning. Instructions are to locate and destroy it using any means necessary. Ktoś to przeżył niby. Siemasz, łosiu. A! Jak? Co on to robił? Kurwa, jakie dziki. Jakie dziki. Jak mu zajebczył gonga. Dobra. Jaka rzeź! Jaka rzeź! Przykro mi. Pa! Bekowe. So much. Zdupcą orzech. Taki radar ładny. A taki był ładny, amerykański, znaczy niemiecki. Tu się drzwi otworzą chyba. Cześć Daria. Dobrze gadałem. O! 10 na 10. Przewrót cudowny. Camp Wajta. No. Walczcie, walczcie. Niemiaszki. O! Jak się wystraszyłem tego chłopa. Ała, aż mi oko zabolało. Oje.
Ała. Trzymaj się, łosiu. O Boże! Co go ale go stargało, nie? Co tam się odjebało? Muszę wyjebać z ruły. Przepraszam. Ciężkie czasy, ciężkie metody. Pięćdziesięcionabojowy magazynek, teraz będę jak mafia. Broń mi znikła. A najważniejsze, że wróciła. To jest to coś. Nie, ja już wiem, że czołg żaden nie przyjedzie. Dlatego taki odważny jestem. I guess the Navy gets credit for that. Kajmos kill, broń! It's an officer. Gotta get to those pillboxes before more men get onto the beaches! Move slow and use cover! Take them one at a time! Wait, we're going down there? Into the trenches? Of course we are! We're airborne! Leca. All units within range of this transmission. The beach invasion has begun. Reports indicate Wyelewelować kolta. No to będzie ciężkie tutaj. Ho! Nie z tego chciałem strzelić, co prawda. Ten NH. Gerary here. Kopaj, kopaj! Kopaj! Kurwa mać. Nie mam naboi! Co to była za akcja, powiedzcie? Magiczna. Magic. These guys got assault rifles! Oh, they've got assault rifles. Tak by to było najgorsze. Lunety z granatnikiem, tak, i laserowy celownik. I bagnet. Hurry! You gotta take out those guns! Sorry, Herr Niemiec.
Ej, a macie broń jakąś? Bo ja już coraz mniej. Czy można nóż? Nie, noża nie. Nóż jest jako level. LOL! Chyba powinni umrzeć. Co to było? There's another pillbox over there. Co to był za... Co to był za... za akcja? A! Herr Niemiec. Nie zauważyłem. Szkoda, że nie dali na przykład tłumika do granatu. Czyli owinięcie go ręcznikiem. There's more of them downstairs. Come on. O ty gnoju. Good job. Right behind you. Colonel Scott Webb, commanding officer. This is the after-action report for Operation Neptune, June 6th, 1944. Dropped behind enemy lines at dawn, suffered heavy losses, Dziwnie took biegną. all objectives. After securing the main battery, we pushed toward Utah, cleared all enemy gun positions. Allied forces now moving inland from the beaches. I have no doubt that history will remember the airborne on this day. Your acts of courage will be revered for generations to come. No i tak. Jeszcze mi połowa gry zrobiona. To ja może tutaj To ja może tu zakończę materiał na YouTube'a. Żeby on nie był taki super długi, tylko żeby był taki akurat. Taki do śniadania. A drugą część gry to se nagramy taką do obiadu. No, znaczy drugą część ostatnią. Także dzięki za uwagę. Kto dotrwał do końca, niech się odezwie. Ciekaw jestem. To jest część pierwsza, a druga część będzie ostatnia. Dzięki.